Les histoires de Sika, dans un petit village poussiéreux, Mama Fifama était assise derrière son étal vide du marché. Ses yeux se promenaient avec envie vers les autres femmes vendant de riches tissus colorés. Chaque jour était la même lutte, elle voulait plus, elle voulait la richesse. Mais comment y parvenir? Une nuit, sous la lumière de la pleine lune reflétée sur le large fleuve, Mama Fifama marcha seule. Elle en avait assez de la pauvreté, assez de la faim. Son cœur tremblait d'une idée dangereuse. Et si, elle pouvait conclure un pacte avec les esprits de l'eau? À genoux au bord du fleuve, une brume lumineuse s'éleva des eaux. Un visage apparut, un esprit aquatique africain, fantomatique et mystique. Le cœur de Mama Fifama s'accéléra. « Je peux te donner la richesse », murmura l'esprit. « Mais il y a un prix. » Mama Fifama acquiesça, la détermination dans ses yeux. « J'accepte, dit-elle. » Les eaux brillaient plus fort. À partir de ce moment, son destin, et celui de sa fille à naître, fut lié au fleuve pour toujours. Au matin, l'étal de Mama Fifama débordait de tissus et de marchandises colorées. Les villageois affluaient de partout. Mama Fifama souriait, enfin riche. Mais une ombre persistait, le secret de son pacte. La petite Fifama jouait au bord du fleuve, innocente et insouciante. Elle riait avec les autres enfants du village, ignorant que sa mère avait déjà vendu son destin. Le soleil brillait, les oiseaux chantaient, et le fleuve attendait. Les années passèrent, et Fifama devint une belle jeune femme. Ses cheveux tressés avec soin, son sourire illuminant le village. Chaque homme qui la voyait, ressentait une étrange peur. Quelque chose de mystérieux l'entourait. Un jour, un jeune chasseur nommé Togbe arriva au village. Fort et courageux, avec des yeux pleins de curiosité, il remarqua immédiatement Fifama. Il y eut une étincelle, une connexion que ni l'un ni l'autre ne pouvait nier. Fifama et Togbe passaient du temps ensemble près de la forêt. Ils riaient, racontaient des histoires, et leur cœur se rapprochait. Mais le pouvoir sombre du fleuve n'était jamais loin, ils guettaient, prêts à réclamer ce qui avait été promis. Une tempête soudaine éclata sur le fleuve une nuit. Les éclairs dansaient dans le ciel. Les eaux tourbillonnaient, illuminées d'une lumière mystique. Les esprits de l'eau se levèrent, murmurant des menaces. Togbe se tint devant Fifama, son courage brillant dans ses yeux. Le lendemain matin, les villageois se rassemblèrent autour du devin du village. Avec son bâton sculpté, le vieil homme parla gravement. « Fifama, ton destin appartient au fleuve. Ta mère, Mama Fifama, a conclu un pacte. » La vérité tomba lourdement sur leur cœur. Guidés par l'esprit des eaux, Togbe et Fifama découvrirent le royaume sous-marin. Une lumière bleue scintillait, des sirènes tournoyaient autour, et le roi des eaux trônait sur son trône de corail. La beauté était à couper le souffle, mais le danger rôdait à chaque coin. Togbe affronta les épreuves, serpents lumineux, labyrinthe, et le chant envoûtant des sirènes. Son cœur battait, mais il tenait la flamme sacrée. Fifama observait, priant pour sa réussite. Chaque pas était un combat contre la magie et le destin. Au bord du fleuve, Mama Fifama pleurait. La vie de sa fille, sa propre richesse, tout avait mené à ce moment. Le cœur tremblant, elle se jeta dans les eaux lumineuses. Le fleuve l'engloutit, mais Fifama et Togbe étaient enfin libres. Le village célébra. Fifama et Togbe se marièrent sous le soleil radieux. Les tambours résonnaient, les villageois dansaient, les rires remplissaient l'air. Pourtant, au bord du fleuve, Fifama déposa des fleurs en mémoire du sacrifice de sa mère. La paix était revenue, mais l'histoire du fleuve ne serait jamais oubliée.